Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non am chethang klong chepajan abangpi mate arji kemenei actress alangli men ke Sami Mirmili Hansepi. Mirmili Hansepi chepajan avideo kelangver abangphu abangpi atum puthot akimi chepajan alam arjan ilitum lang-ik longpo. Little Star Production pen kebonda alam arjan Binbu. To tangte pini ke labangso alam arjan aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alam arjan along chepajan abangpi lake arji kemenei actress alangli men ke Mirmili Hansepi. Alangliphan ilitum labangso alam arjan along alangli chepajan thek longji. Labangso alam arjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Thim Tisso. Alangliphan sitame ilitum labangso alam arjan along alangli chepajan thek longji. Labangso alam arjan along kelun abangphu mate alunjir ketok-ik abangphu amen ke lalo Thim Tisso. Nangtum labangso alam arjan mate video album full lang-ikji pulote official Little Star Production YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum ason kaike Karbi Anglong pen non am chethang klong avideo hai mate actor actress avideo lang-ik verete nangtum Hensek channel official subscribe iknon, lapen like nangpidun iknon, lapen comment nangtok ke nangchinidun iknon. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.